So, wie schaut's denn aus? Was is denn das da? Was? Da hat jemand hingeschissen, schee. En Haufen gelegt. Was is das? Blume des Lebens, Busch. Betrachten. Was tu ich damit? Was haben wir denn sonst noch? Ein Geist, schee. Die Charity. Ja gut, en Geist hab ich daheim aa. Ja, wart einmal. Einen Köder wählen. Da nehmen wir. Pass auf, Weintrauben her. Geht genauso. Dann tun wir ein bissel fischen, seht das. Um 6 in der Früh am Friedhof. Sag mal, kann ich da irgendwas abernten? Vom Lebensbusch? Nix, oder wie? Scheiße. Heut haben wir nix, oder wie? Ja, gut. Ach so, er wieder schön. Er flirtet wieder, der Schlawiner. Wo tut er? Ah, da kommt er her, mit dem Nachthemd. Ein Glück, dass wir keine Nachbarn haben. Der Einzige, der noch mit ihr redet, gell? Alle anderen schauen ihn an. Ich möcht mit Jenny ausgehen. Bepto Gonish, Fin Plots Tukalisi. Morgana, weg mit dir. Dieser verhaute Vampir. Wie schaut's denn aus? Ja gut. Flopsy Mendoza. Snimo. Die Alte is ein bissel zäh, gell? Bugapazo. Nizo. Shantasti. Waba Belong. Fatuzi. Der Mikey, ja, sag mal. Weg ins Bett, bevor die andere kommt. Farzi. Mini Poli Tanu. Dieses Viertel, gell? Total verwahrlost. Keine Sau kümmert sich drum. Mal schauen. Vielleicht zirkt der Anmachspruch. Es kann ja sein. Und die Uschi muss schon wieder in die Schul. Donnerstag. Einen Tag haben wir noch. Ja, sag mal, du Gaul, geh weg da. Wo möchten Sie? Ach so. Bei der Jenny üblich, gell? Dass mitten unter dem Gespräch aufs Klo geht. Einen Fisch mit einem Lebenköder fangen. Moment, haben wir gleich. Dann nehmen wir einen Goldfisch. Der wird verfuttert. Un da gehn mer mal da rein. Ein roter Hering. Hat den da ausgezogen, oder wie? Geil. Der Hering vom Friedhof. Jetzt ruh mal, Hubertus. Ist der tot oder wie? Der kommt ja gar nimmer heim. Hey, hey, ein heißer Flirt auf dem Scheißhaus. Wie romantisch. Watu. Schau, da ist er. Eine Romanze zwischen einem Blechschädel und einer Seniorin. Auf geht's, Edgardo. Mach die ohne. Die Öde ist noch brauchbar, gell? Pass auf. Möchten ja, ha? Der Bitte ist rum, gell? Ja, warte mal. Ja, muss denn der halt arbeiten, ha? Ja gut, erst um 4. Ja, sag mal. Die Jenny schmust mit diesem Blechschädel rum. Soon. Etwas. Eine feste Beziehung mit einem Androiden. Die beste Lösung. Heiratsantrag. Der hat aber auch für ihn. Ein Techtelmechtel. Mit dem Blechschädel. Ja, geht sowas. Oh. Jetzt haben sie's aber eilig, ha? Ja, Freunde, jetzt Pech haben. Wobei, da ist ein Bett frei. Die Jamie. Abhängen, hau ab. Der Blechschädel hat schon eine. Jetzt tun mer erstmal entspannen. Die schicken mer auf. Ja gut, dann mal sagen, die Dusche ist im Arsch, oder? Weg das. Da drauf ist sie. Jetzt hoff ich doch, der Blechschädel schlaft nicht ein. Aber sie kommt schon. Moment. Halt dich fest. Techtelmechtelzeit. Beso Getsa, Vajuje Upadawa. Pass auf, Techtelmechtel. Geht das schon, oder? Janorg. Ja, wo haben wir's denn? Ja, das ist nimmer da, schön. Ah, da ist. Ungewöhnliche Erzeugnisse. Die hab ich eh grad. Ich hoff einmal, er hängt ja kein Kind an. Nicht, dass da ein kleiner Terminator rumläuft. Was, en Werbespot? Mache mer. En Techtelmechtel mit dem Androiden. Da derf des wohr sei. Pass mol uff, Blechschädel. Schlofe geh. Was is denn eigentlich mit der Carla geworden? Ach, die angelt immer noch. Der is am Nerven. Die angelt den ganzen Weiher lau. Oh, Phoebe-Lay! Ja, schön. Dieser Jumpsterer. Wer is des? Der Lu Yan, ein Tourist. Was hat der Mikey? Werd ich schon. Er kannt aber genauso gut. Wo möcht er was kaufen? Das Kommissionslager. Ja, wo war denn das da? Das war doch. Wo war das? Da, oder? Ich fahr mit um. Ich muss eh drei Sims befragen, gell? Das kann ich da drum aa mache. Na, schau mal die Kiste noch. Wo hat er die her? Duft eines neuen Autos. Das hat er aber nicht von mir. Der Peter Landgraf, auch schön. Hey Kumpel, wie schaut's mit Schuh aus? Ja gut, war der erste. Alter, bleib da. Ulala. Ja, so, man hat eh nicht mehr. Diesen ganzen Krempel da. Braucht keine Sau. Azamai Bamo, Sibi Rabanaba, Kuba Nachuni, Dal Aba Nawuna Wips. Oh. Sie war von mir begeistert. Hellauf begeistert. Nein, nicht flirten. Wir reden über Schuhe. Weebs. Fulalibs. Was, sie hasst Schuhe? Das war die erste Frau. Frag ich eben noch. Wer ist das? Der Junggesell. Opa. Ikundu. Tonkala? Sheila Long. Verstehe. Ja, was ist das für eine? Fräulein Long. Mal schauen, wo die is. Jetzt is die Rede von Feilong, oder wie? Ja, da schau her, da is. Bewundere Sims, ja, und is schon einer. Eine Vogelscheuche. Ja, schau mal, den Trampio. Die Narzissa. Eine Tätowiererin, was is das? Ja, da is noch so e Tonne. Shamo. Fräulein Finkler, na gut. Das wundert mich nicht. Lorcus. Ja, warte mal, Sheila. Dunarb. Kaba. Zuni. Für Informationen vermöbeln. Jawohl. Das is die richtige Einstellung. In diesem Geschäft drin. Und der Kaffee. Hau ab. Komm schon zu. Jetzt gibt's Mische. Jonah. Jonah Chush. Leck das. Echte Detektivarbeit. Leck das. Das sind die Methoden eines Ermittlers. Nur so geht es in der Branche. Der Paul von Wheeling. Wo hammer da mal? Jetzt, Mann, kennt mich jeder. Aber na. Der Paul von Wheeling. Jetzt hab ich en Adeliger.